Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así, miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun kessú bidecór edde Rohingyar hóbor loiyóre házir ówa giyé. Foila sátot mari ziín niki Gaza mari Israilor torfóttun hámla ókkol gorér, iínor zoriya becá-becí manúic ókkol moredde ar cóhid ódde iínore dahá zar. Zibá Gazar media asé, Ministry of Health asé, itarar torfóttun elan goijjé dé híba mutabek goto 24 góntar bútore Israilor bom maronor zoriya 39 zon foijjonto cóhid óiye, 62 zon foijjonto zohóm óiye, din daktarhána foóñiccé dé. Kessú rastat baade bildingor tole endilla endilla táigiyé. Ar Maricor 18 tarík 2025 or din lotiyóre 1864 zon moijjé, ar 4890 zon zohóm óiye, ar 7 Októbor loti 49,240 zon, 1,16,093 zon foijjonto zohóm óiye, ziínore dabai ocúd goittí dá muckilat hálot loiyóre samna gorá. Ar ziín niki Israili fous ókkol asé, itará lagatar endilla hámla ókkol becá-becí gorér. Ar ziín niki Hamas asé, itará yó Israilor fous ókkolor dormiyanit mukabela bicí zuro suror sáte gorér, ar endilla dron ókkol mari mari félar. Baade uitará filin loi hísabe no faredde, kintu nisottú zibá lorai gorér, ibá mare zuro suror sáte endilla tará mukabela ókkol gorédde, yiánor yó zana giyé. Ar endilla ziín niki Hamasor membar ókkol asé, itaráre Arob dec ziín Musolman dec ókkol asé, itarar torfóttun 300 foijjonto membar ókkol endilla decóttu niyoli zogói, tuáñrare 2 billion dollar, 2 billion, million no, billion dollar diyum, tuáñra decóttu niyoli zogói. Ar tuáñralla honó kes no óibo, héen hoiyóre ofar dileyó, endilla Hamasor torfóttun hoódde, añárattun thiañ no lager, añárattun zomin lagedde, añárattun Mosjide Aksare hefazot gora foredde, añára honóttor mare átiyar eri no diyum. Héen hoiyóre juab diyé dé, yiánore zana giyé. Ar bar Palestinian Authority ziín asé, itarar torfóttun endilla 300 foijjonto Palestini ókkolore training dibolla buliyóre security force hísabe Egypt or mare foóñsar hoódde, yiánor yó zana giyé. Ar endilla membar 100 police officer olla, baade 100 national security officer, 50 zon preventive security officer, ar 50 zon intelligence officer or training ókkol Egypt or mare dibo hoódde, yiánor yó zana giyé. Ar training híbare Rafah border ore cross goribar agottún héçe endilla control goribolla buliyóre hás goriyóre dibo. Ar endilla entezam ibá Arab Summit or zibá niki plan asé, ibá mutabek gorér hoódde, yiánor yó zana giyé. Ar zibá niki Palestinian Authority asé, híbare training dibolla buliyóre 1.8 billion foijjonto European Union or torfóttun hás gorí goto hafta mare diyé hoódde, yiánor yó hóbor mutabek zana giyé. Ar ziín niki Israili fous ókkol asé, itarar torfóttun Gaza mare hámla gorér, ar bar arek dhákottun zibá niki Amerika asé, itará Yemen or mare hámla ókkol gorér. Goto hailla ziín Amerikar warplane ókkole endilla hámla goijjé dé héçe 12 zon foijjonto moijjé, baade 30 zon foijjonto zohóm óiye dé, yiánor yó zana giyé. Ar hín hámla ziín niki duwá foijjonto strike Atan buli hoiyóre Sana mare asé dé yíanot goijjé, baade fañssúa strike ziín niki Sana mare residential area asé yíanot, baade Main hoóde zaga híanor mare ekbar goijjé, baade Al Sharaf ziyán niki asé yíanot tinbar, baade Hudaida hoóde yíanor mare da Karmaran ziyán asé island, yíanor mare añctho bar, baade Marib buli hoi zaga ziyán asé, yíanot tinbar, baade Háijja hoóde yíanor mazé ekbar, baade Sada hoóde ziyán asé, yíanor mazé fañsbar, endilla din Ameriki fous ókkol asé, itará beca beci target ókkol gorér, kintu ziín niki Yemeni fous ókkol asé, itará yó lagatar Israilore hámla ókkol gorér, ar ziín niki Amerikar fous ókkol asé, baade jaház ókkol asé, iínore hámla ókkol gorédde yíanor yó zana giyé. Ar Yemenor torfóttun goto háilla elan goijjé de íba mutabek aijja foijjonto duwá military operation drone loiyóre diyan targetot goijjé buli hoiyé, ar target híin óilde ziyán niki Ashkelon hoóde zaga Israilor híyanot, ar kada Umma al Rashrash ziyán niki asé, yíanor mazé goijjé buli hoi Yemenor military torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Yahya Sari hoóde íbar torfóttun hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar fúañti fúañti tará Amerikar ziín niki aircraft carrier ziín Truman da Vinson hoóde ziín niki asé, iínor mazé hámla goijjé buli hoiyóre yó endilla Yemenor torfóttun hoódde dahá zar. Ar lagatar ziín niki Lal Doriyattún fara zadde ze dun niki jaház ókkol Israil de Amerikar loi link asé asé, iínor uore hámla ókkol gorát asé. Ar zibá niki endilla Turkir foreign minister asé, itará Hamasor ziín niki delegation asé, uggúa team Turkir mazé giyé, héçe giyé de héçe zibá Turkir foreign minister Fidan asé, Hakan Fidan zibá niki asé, ibá da zibá niki Turkir intelligence chief Doctor Ibrahim Kalin hoóde ibá loiyóre Turkir rajdán Ankara mazé dola óiye hoóde yíanor yó zana giyé. Ar tará dunú teamor dormiyani mazé hás gorí Hamasottún zibá niki Muhammad Darwish, zibá leadership councilor uggúa, baade Khaled Mishal, zibá niki bidecor Hamasor torfóttun nomainda asé de iínor zimmadar, baade Khalil al Haya, zibá niki asé Gazar zimmadar, baade Zaher Jabarin, zibá niki asé West Bankor zimmadar, itará ziín niki Turkir hókumotor high levelor zimmadar asé, itará loiyóre dola ói Gazar mazé solodde ehónor lorair babote, hána finar modotor babote, zibá niki ceasefire agreement óil, ibár babote mocuwara ókkol goijjé. Ar Turkir torfóttun hoódde Gazattún manúic honókka no niyolibo, mozbut issade tákibo, hána finar modot ó foóñsa foribó. Ar ziín niki Israilor military torfóttun plan ziín niki asé, iínore beggúne añára reject gorí. Ar ziín niki manúic ókkol wafes ziyólottú anonor babote razinama hámicalla hótom ófan baade ziín niki Israili military ókkol asé, Gazattú sáf gorí uçí zagói fán, iín hoddún razinama añárar torfóttun goijjí buli hoiyóre yó hoiyé. Ar Israilor torfóttun captive ókkolore eri dibolla dhoilla bodhoilla demand ókkol goillé yó, ziín Hamasor torfóttun hoódde añára sáf gorí ze duggún dóri ainní, iín beggúnore eri dibolla toiyar así, zendilla razinama goijjé, ibá mutabek ekku fúañti añára eri de félaiyum, tuáñra yó ekku fúañti fous zedún Gazar mazé Israilor asé beggún tulí loi zogói, ar ziín niki hána finar modot asé, iínore foóñsito do, baade ziín building fúçai félaiyó, iínore arekbar banai do, en hoiyóre endilla duniyare offer diyé de yíanor yó dahá giyé. Ehá, ziín niki Israili fous ókkol asé, itará Siriyar uore dómki de diyé hísabe, ziín Folostinor kessú mujahedinor membar ókkol hás goríyore Siriyar mazé asé de hítarare noiya zibá niki hókumot uiththé ibár torfóttun tuwai tuwaiyóre dórer hoódde yíanor yó zana giyé, ziín niki Palestinian Islamic Jihad Movement asé de Siriyar mazé, ítarar kessú zimmadar hás goríyore Khaled zibá niki asé, ibá da, ar zibá niki Abu Ali Yasser hoó, ibáre hás goríyore dóri félaiyé, ar ítarare ki hosúri diyóre dóijje de yían hoi no fari en hoiyóre PIJ torfóttun hoiyé, baade endilla tarattún endilla átiyar ókkol ó kobza gorí félaiyé, ar endilla ziín niki refugee camp or mazé zimmadar ókkol asé, ítarare yó dóijje en hoiyóre Fatah al Intifada buli hoiyóre ziín niki asé, iínor membar ókkol ó dóijje buli hoiyóre hoiyé. Ar bos bana Siriyar mazé zibá niki HTS asé, ítarar torfóttun political bureau da átiyar dóijje de partyr bútore Endilla bos Hamasor ziín niki operation asé, Idlibot mari bos bana lorasora gorí fare de, oinno zagat mari no farer. Ar Siriyattún kessú endilla member ókkol, ziyán niki Lebanon asé, ikká fargara diyé, en hoiyóre yó hoódde, yiánoré yó zana giyé. Kiyólla hoilé Siriya ziyán asé, yiánoré Amerika de Israel ar Turkir bol loiyóre goijjé de, en hoiyóre zana zadde, yiánolla itarar hotá fúner buli hoiyóre yó endilla mujahed ókkol, musolman ókkolor torfottún hoódde, yiánoré yó zana. Ar ziín niki añárar Rohingya, Rohingya de yiánolla buliyóre duniyar mazé dhoóñr ekká de hosuri óigiyoi de dahá zar, Folostini óiye de yiánolla, kafer ókkololla buliyóre dhoóñr uggúa ducmon boni zargói, musolman hoóde ciciyan kafer ókkololla dhoóñr ducmon boni giyói. Ar héndilla dhagor dhugor zaga ókkolor mazé Rohingya hoóde yián beggínolla bicót dóil ói giyói, ar hítarare insán buli yó no buzedde dahá zar. Héndilla kessú Rohingya Bangladecór mazé óiye, Bangladecór mazé fonná foré, ar decór mazé ziín niki azadir lorai asé, iínoré yó Bangladeci ókkolor fúañti solafira goríyoré gorédde, héndilla decólla buliyóre zan dedde hítarare dá, héndilla tarare azadir fous buli hoiyóre no gonér, bos bana Rohingya de yián hosuri diyóre Bangladecór mazé zibá niki Student Alliance for Democracy ziín niki asé, endilla louccamu híbar mazé zibá niki Prime Minister Sheikh Hasinare resign goríbolla mojbur gorí félai de, zibá niki louccamu Bangladecór mazé óiye híbar mazé zedún niki student ókkol moijjé, manúic ókkol moijjé, tarare azadir bahádur ókkol buli hoiyóre decór torfottún héndilla medden thíng goijjé. Ar héndilla Rohingya yó uggúa moijjé de híbare Rohingya de yiánolla buliyóre medden thíng no goré, en hoiyóre Bangladecór Daily Star hoóde ibár mazé leikké de yiánoré zana giyé. Ar héndilla Rohingya zibá niki azadir bahádur zibá niki asé, híba decólla buliyóre zan diyé de, híbar nam óilde Nur Mustafa, baade 17 bosór, híba uggúa Rohingya, kintu híba Rohingya ónor zoriya azadir bahádur buli hoiyóre listottún hári de félaiyé. Kiyólla hoilé Nur Mustafa hoóde híbaye héndilla bafe mana goillé yó, demonstration or mazé no zais en hoillé yó, íte bafor hotá no fúniyóre fúañijja aijja ókkolóre héndilla mana goríyoré, ziín niki Ogostor 5 tarikka Idgaw hoóde ziyán niki fulicor gáñthi asé, yiánor muúntu demonstration gorédde éçe ítare guli mariyóre héndilla adá forainna gorí félaiyé, guli fúriyoré fiçóttun goli bukottún niyóli giyé goi de, héndilla zohóme tohóme dhaktarhánar mazé bótti goijjé, baade híba héndilla 6 tarikka híba mori giyé goi. Ar mori giyé goi de híanolla buliyóre híba ódode azadir uggúa bahádur, kintu Bangladecór decítta no ónor zoriya, híba uggúa Rohingya ónor zoriya, híbar baf maiye honó ekkán izzot no fa. Ar ziín niki héndilla moijjé de manúic híinoré July Record buli hoiyóre uggúa organization or torfottún tuwai tuwaiyóre héndilla zaga bo zaga manúic ókkolór list ókkol loiyé, ar loiyóre May macór 26 tarikka social media mazé zibá niki héndilla Nur Mustafa asé, íbar record ore duniyar muúntu daháiye, kintu híba Nur Mustafaré cúruttu lotiyóre héndilla attiyamme piyo goríbolla buliyóre lorasora goillé yó hókumotor ziín niki zimmadar ókkol asé, hás gorí July macór record ottún, baade Student Alliance for Democracy ttún, hás gorí Dhaka University r ziyán niki Raja Memorial Sculpture ziyán niki asé zaga, yiánor muúntu héndilla beggúnore azadir uggúa uggúa bahádur buli hoiyóre nam dilé yó, íba Rohingya de hísafe íbare kobul no goré. Baade ódode héndilla manúic híinoré, demonstration híinoré kusong goijjé de, zibá niki Umama Fatema hoóde, íbaye hoóde, iín thiañ foicár hotá no, iín honó ekkán gunár diya foré de héndilla no, kintu híbare goijjé de híanor ekkán kodor gorá foredde, ar sóbut raká foredde, ar decólla buliyóre Nur Mustafa hoó de híbaye jan diyé de hísafe, íbar family re endilla bokcíc hísafe decítta don sa, en hoiyóre hoiyé. Ar Julai macór din niki rekod mutabek, ziín niki hás goríyóre lorasora gorédde íinoré advisor hísafe zimmadari adai goijjé de zibá niki Furuke Azom buli hoiyóre asé de híbaré Kholil Kayas hoó de íbar torfóttun Epril macór 4 tarikká híinor babote ekkán ceçi de feçáileyó zibá niki HMP zimmadar, hás gorí advisor zibá niki asé Amirul Islam, íbar torfóttun arekbar sual goijjé ebar, híinor babote ziín niki Wenji thana asé, itarar héçe endilla hagos fottor loiyóre, sai sitiyóre arekbar báfiyóre aiyér. Ar itarar hás goríyóre itar hosúri óilde bos, ite decólla buliyóre jan diyé, kintu te decítta no diyé, yíanolla buliyóre íbaré kodor gorá no za, ar gundú bue diya no za, kintu híte dec yíanor mare óiye, dec yíanottú óiyore, dec yíanor mare fanna foijjé, kintu hítare honó ekkán kodor gorá no za. Kiyólla hoilé íbar baf zibá niki Cofiul Alom buli hoiyóre asé, íba Bormattún zulúm háiyore Koksbazaror ziyán niki Idgaon upozila asé, yíanor mare 1992 lótiyóre zindigi goré táki aiyér. Ar híbar beçi ar Nur Mustafar ma Nur Begom hoó de híba hás goríyóre 2007 or mare Nur Mustafa hoó de íbaré biyaiyé. Ar Bangladecór 2008 or mare zibá niki Islamabad Union Porishod ziyán niki daktarhána asé, yíanottún íbaré sartifiket diyé, kintu Bangladecítta duzonor fua no de hísafe Bangladecór kanun mutabek íbaré endilla naingenta kuañiye no de. Kintu Nur Mustafa hoó de híba moijjé de thaim híba mare dakil ziyán niki modrasa asé, yíanor mare 10 kelas foré de héndilla gua fua, ar híba héndilla demonstration or mare barbar barbar zaito sa, kintu añí mana goillé añár fuaye añár hotá no fúniyóre sur gorí zaiyóre héndilla demonstration gorédde héçe 5 tarikká héndilla taré guli mari mari félaiye, 6 tarikká héndilla daktarhánar mare íba entekal óiye. Kintu ossú zodi íba ziyata táito buli aijja dakilor mare héndilla emtahánoré fura gorí faitto. Mor baf, mor fua zibá niki asé, ibálla buliyóre mui decóttun honó ekkán thiañ somot diyó no, ar honó ekkán izzot somot diyó no, bos bana mor fuaye moijjé de decólla buli jan diyé de yíanolla buliyóre ekkán atti amme biyo gorí de yíanoré mui somot de, en hoiyóre baf mar torfóttun hoó de yíanoré yó dahá giyé. Ar bos bana Ruáingga ódde ói gile manúic íbaye honímikká hók no faibo. Ruáingga ódde ói gile íba insán no, íba januaror dóil, endilla mane diyó duniyar mare beca beci asé. Yíanolla Ruáinggar pehcán, Ruáinggar aidentiti, Ruáinggar hók beggín Arkanor zominot, Arkanor zominolla beggín báiyain de mehénnot goró, mehénnot goillé hár ekká dafa, mehénnot no goródde ói gile óde lati hát táibo, fuk zuk boniyóre zindigi gorí duniyattún hótom ói zailgói. Añárar zindigi faiyí de yían honó hazot no aibó. Yíanolla behazot zindigi no banaiyóre hazot zindigi banai beggíne duniya yíanottú zaiyum buli acá gorí. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de ói gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de ói gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.